ولوجيك اللي هي مثلا عن طريق بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الكرام وأخواتي الكريمات، إليكم الوضعية الصحية لجائحة كوفيد في بلادنا لهذا اليوم. أقدمها صحبة الدكتورة مريم كربي مديرة الطب الاستشفائي. وفي هذه الوضعية اليوم تسجيل 176 حالة جديدة، من بينها 35 من المخالطين و141 من الحالات المجتمعية. كما سجلنا اليوم 27 حالة شفاء ولله الحمد، ونترحم على روح فقيد سقط جراء هذا المرض. هكذا يكون إجمالي عدد الحالات التي سجلت منذ بداية الجائحة وصل إلى 9181، منها 7814 من المخالطين و1184 من الحالات المجتمعية و183 من الحالات الوافدة. هذا وبلغ عدد حالات الشفاء 7812 إجمالا، ولدينا 182 فقيد نترحم على أرواحهم ونحتسبهم عند الله. أما بالنسبة للحالات النشطة اليوم فبلغ عددها 1187 مصاب تحت الرعاية، من بينهم 1074 بدون أعراض ولله الحمد، و30 في حالة حرجة تحت الرعاية المركزة. وتتوزع الحالات الجديدة اليوم على النحو التالي بين المقاطعات: حالتان في جيجني، 2 في تنبتقة، 9 حالات في الحوض الغربي في العيون مقاطعة العيون العتروس، حالة واحدة في كوبني، 1 في الطينطان، في بوتيليميت حالة واحدة، في واد الناقة 1 في أطار، 1 في أكجوجت، 8 في القصر، 6 في السبخة، 86 في تبرق زينة، 5 في دار النعيم، 11 في تيارت، 10 في توجونين، 19 في عرفات، 6 في كل من الميناء والرياض. أما الفحوصات فتم إجراء 1535 فحص خلال 24 ساعة الأخيرة، منها 1479 من الفحوصات التشخيص، تتوزع ما بين 850 من الفحوص السريعة و629 من فحص PCR. وتتوزع هذه الفحوص الجديدة على الولايات على النحو التالي: في رأس القائمة نواكشوط الغربية ب 794 فحص، تليها نواكشوط، تليها ولاية إنشيري ب 197 فحص، ثم ولاية نواكشوط الشمالية 87 فحص، نواكشوط الجنوبية 60 فحص، ولاية الحوض الشرقي بعد ولاية إنشيري ب 106 من الفحوص، ثم الحوض الغربي ب 86، العصابة ب 60 فحص، نواذبو 69 فحص، قديماقة 23، 11 فحص في كل من ترارزا وتير الزمور، والبراكنة ترارزا عفوا وتير الزمور، 9 فحوص في البراكنة، 6 في غورغول، 5 في تجانت. أما إجمالي الفحوص التي تم إجراؤها منذ بداية الجائحة فبلغ اليوم 108,531 فحص، منها 92,165 من فحوص التشخيص، تتوزع ما بين 79,528 من الفحوص السريعة و12,637 من فحوص PCR. Chers citoyens, voici la situation épidémiologique de ce jour que je vous présente avec le docteur Mariam Kebé, la directrice de la médecine hospitalière.
Et dans cette situation, la notification de 176 nouveaux cas aujourd'hui, dont 35 cas contacts et 141 cas communautaires. On a enregistré également 27 cas de guérison et on déplore un décès, yarhamuhullah. Ainsi, le nombre total de cas a atteint 9181 depuis le début de l'épidémie, dont 7814 de contacts, 1184 cas communautaires, 183 cas importés. Le nombre de guérisons a atteint globalement 7812 et on a 182 décès. Pour ce qui est de la situation d'aujourd'hui, nous avons déjà 1187 cas actifs qui sont suivis. Heureusement, 1074 parmi ces cas ne représentent pas de symptômes, 83 présentant des symptômes simples et 30 sont en situation de suivi en soins intensifs. La répartition des nouveaux cas dans les Muqata'a est la suivante. 2 cas à Djigani et Timbedra, 9 à Ayoun, 1 cas à Kobani, Tintan, Boutilimit, Ouadnaga, Atar, Aoujeft et Agjoust plutôt, 8 cas à Oksar, 6 à Sebra, 86 à Tevraq Zena, 5 à Dar Naïm, 11 cas à Tehert, 10 à Toujouni, 19 à Arafat et 6 à Elmina et à Riyad. Le nombre de tests effectués au cours des dernières 24 heures est de 1535, dont 1479 de tests de diagnostic, répartis entre 850 de TDR et 625 de PCR. Les tests effectués par région sont aujourd'hui les suivants, la répartition des tests effectués. 794 à Nouakchott-Ouest, là où il y a le plus de tests, 106 tests à Ouhoud-Charqi, 86 au Ouhoud-Larbi, 60 à Nassaba, 6 au Gorgol, 9 au Brakna, 11 au Trarza, 11 à Nadrar, 69 à Nouadhibou, 5 au Tagan, 23 au Guédimaqa, 11 à Tirzammour, 87 à Nouakchott-Nord et 60 à Nouakchott-Sud. Le total de tests effectués depuis le début de l'épidémie est de 108 531, dont 92 165 tests de diagnostic, répartis entre 79 525 tests rapides et 12 637 tests de PCR. Le docteur Mariam Kébé va nous parler de la situation au niveau de l'hospitalisation dans les structures hospitalières nationales. À vous, docteur. Merci, monsieur le directeur général. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. منذ خلال 24 ساعة الماضية قد تم حجز 25 مريض من بينهم 16 حالة خفيفة و9 حالات حرجة. نسأل الله لهم الشفاء. في اليوم عندنا 113 مريض محجوز يتوزع على المستشفيات كالتالي: حالتان خفيفتان في مستشفى كيفا، حالة خفيفة مستشفى النعمة، حالة خفيفة بمستشفى أطار، حالة خفيفة بمستشفى نواذيبو، 6 حالات خفيفة بمستشفى صداقة وحالتان خارج مستشفى صداقة، 16 حالة خفيفة بمستشفى طب زايد و4 حالات حارجة في مستشفى طب زايد، 20 حالة خفيفة في مستشفى القلب و8 حالات حارجة في مستشفى القلب أيضا. إما بالمستشفى الوطني فيه 36 حالة خفيفة و16 حالة حارجة، نسأل الله لهم الشفاء. منذ بداية الوباء قد تم حجز 1389 حالة، من بينهم 1237 حالة خفيفة و152 حالة حارجة. Aujourd'hui, 25 nouveaux cas ont été hospitalisés dans nos structures, parmi lesquels 16 cas simples et 9 cas graves. Aujourd'hui, nous avons 113 patients hospitalisés dans nos structures qui se répartissent dans les hôpitaux comme suit: 2 cas simples à l'hôpital de Kifa, 1 cas simple à l'hôpital de Nema, 1 cas simple à l'hôpital d'Atar, 1 cas simple à l'hôpital de Nouadhibou,
6 cas simples à l'hôpital de l'Amitié et 2 cas graves à l'hôpital de l'Amitié. 20 cas à l'hôpital Cheikh Zayed, dont 16 simples et 4 graves. 28 cas au centre hospitalier, au Centre national de cardiologie, dont 20 simples et 8 graves. 52 cas au centre hospitalier national, dont 36 simples et 16 graves. Nous leur souhaitons un bon rétablissement. Depuis le début de la pandémie, nous avons hospitalisé 1389 patients, parmi lesquels 1237 cas simples et 152 cas graves. Je vous remercie. شكرا جزيلا وإلى غد إن شاء الله.